Say who you are and what you're about to do. Как тебя зовут? My name is Венера. And что будешь читать? Урал Батар, our epic poem. In what language? Эпоса. Можно, да? Yes. Башқорт халқының Урал батыр эпосы. Бұрын-бұрын-бұрындан кеше мазар болмаған, келеп аяқ басмаған, ол терелі құры ер, барлығын ескім білмеген, дүрт яғын денге дұратқан болған тебір ұрын. Онда болған теборон, Енберзі деген қарт мен Енбике деген қарсы. Қайда барха оларға орында юл асық. Бұл қарт мен бұл қарсы қайдан бұнда келуін, ата әсе ер ғылын, қайда тұрып қалғанын өздерелі ұнытқан. Икәуден икәу шул ерді башлап ғұмыр үргендер, тора бара ол икәу ике ұлы болғандар. Шүрген болған олығы, Урал болған кісіхі. Thank you. And let me